Sakalo de dere. Sakalo de dere. O Jehovah. Endondonu mela veti kokoya. Yo. Malatangi Tumberi kenda mai. Della namuda na mesiro talenga. Nikangara na kalautani. Kona kuneni na dui ma. Nisachi awa ninangana nanda tui dokai. Menda duva vekoya ena. Sakalo de dere. Kochi oma. Endondonu mela veti kokoya. Baletani tumberi kenda mai. Della namuda na mesiro talenga. Nikangarawa na kalautani. Ona kunea nila dui nga. Nisachi awa ninangana nanga tui dokai. Enda duva vekoya. For He's a reign, God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that can take us over every mountain, sea, and rain. And out of all the gods we worship, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. For he's a great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that can take us over every mountain, sea, that's raised. And out of all the gods we worship, there's a difference that you can't tell. Yes, Lord. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sakalo de dere kochi oma. Endondonu mela veti kokoya. Maletani tumberi kenda mai. Della namuda da mesiro talenga. Nikangarawa na kalautani. Kona kunea nina dui nga. Nisachi awa ninangana nanda tui doka. Nenda duva vekoya enda. For he's a great God Jehovah, so greatly to be praised. Yes, Lord. He's the God that can take us over every mountain, sea, has raised. And out of all the gods we worship, well, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sakalo de dere kochi oma. Endondonu mela veti kokoya. Baletani tumberi kenda mai. Della namuda da mesiro talenga. Nikangarawa na kalautani. Kona kunea nina dui nga. Nisachi awa ninangana nonda tui doka. Nenda duva vekoya ena. For he's a great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that takes us over every mountain, sea, has raised. Yes, Lord. And out of all the gods we worship, well, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sakalombu kawanga. Sakalombu kawanga. Oh, mendala veti koya. Ni sakalombu kawanga. Glory, glory. Sakalombu kawanga. Sakalombu kawanga. Mendala veti koya. Ni sakalombu kawanga. Sakalo de dere. Sakalo de derenga, sakalo de derenga. Mendala veti koya, ni
Sakalou de Berenga, Hallelujah. Sakalou de Berenga, Sakalou de Berenga, Mendala Betikoya, ni Sakalou de Berenga, Savolai enai bola tamu koni sano bukalo, koni bula ngabakai kebuni, koni sandu amba, koni bulia na bura burongo, ena bosa walenga, esenga tale nindua nakalo, sakemuni taudu. Sing hallelujah. Hallelujah, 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 bei Jesus. Hallelujah, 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 bei Jesus. Onidina, dina, dina, onidina, tikona, onidonu, donu, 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 onidonu, tikona. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bei Jesus. Hallelujah, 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 bei Jesus. Goni dina, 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 goni dina, tikona, goni donu, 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 goni donu, tikona. Sakalou Bukawanga, Sakalou Bukawanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Bukawanga, Sakalou Bukawanga, Sakalou Bukawanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Bukawanga. Sakalou Yalodinanga, Sakalou Yalodinanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Yalodinanga, Sakalou Yalodinanga, Sakalou Yalodinanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Yalodinanga. Hallelujah, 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 bei Jesus. Hallelujah, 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 bei Jesus. Onidina, dina, onidina, tikona, onidonu, donu, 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 onidonu, tikona. Hallelujah. Lameta madangana kalo ina kami binakadindai. Hallelujah. Hallelujah. Nakalo yalondina, nakalo Bukawanga, nakalo bagayado ka, nakalo ko sanga mga andoni malumalume nandoni ngauna. Nakalo ko ebo sanga embuli na burra-burra. Hallelujah. Kwana mudu-mudu nilewa. Hallelujah. Bula kanamate sa tuwa ng gete-gete nilingana. Kwana kalori ni kadiba, nakaya sanga ni ray-ray, beray-ray mai. Yan nakalo ang rama, yan nakabi binakaindai. Hallelujah. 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 Lagat ko na seri mga dadambo. Hallelujah. Mga dadambo tingulay lomo buwan na kalo. You know what? He is worthy. He is worthy. Nakalo ang karama ito dono me langiti. Kaya dono me rakobi na kami binakadentay. Hallelujah. Baka na mata tingulay lomo buwan na kalo. Hallelujah. Hallelujah. Nakaturanga. Hallelujah. Nakamalimu siya. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, you are. Jesus nongu kalo, saike muni ang andreba. Nondaruma subato buwan na kaluin na kami binakadindai. Everything I kedenga. Oh, hallelujah. Moni mai tu meria. Orang tua tale, Jisu nunggu kalau. Jisu nongu kalo. Hallelujah.
Saike muni anganreva. Hallelujah. Every singer can moni mai tu beria. No muni alotabu. No muni alotabu. Karabo shindari alarabo shitari alarabo. Kasina itia. Rababa shikari alarabo. Mekau kawa kanganga. Every singer kevenga. Wando tale no muni alotabu yo. Muni alotabu. Hallelujah. Bakasina itia. Mekau kawa kanganga. Every singer kevenga.
kalo ne ngan re mala udi wani bola. Hallelujah. Nabuto mo ane karamada taki koya. Ene matanga ni sede dai. Turo mo ane ngan re bi koya baka lebo. Ene kabi binakende dai. Turo mo ane logo mane ane magi koya. Ene kabi binakende dai. Hallelujah. Turang ane alo tamu sati ko ene keda maliwa. Hallelujah. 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 Meu Sinai. Tolobi ko tigo buona kalo. Meu Sinai. Na sagani bagariri na sa tigo ike na kalo. Ni kemami ngandrevi kemani. Ni ngandrevi kemani. Hallelujah. Nongu kano. Me kemami Sinai. Na kaloni ni ungandre vike kemun oh nongu kalo wakandu atale na kalo meke mami sinayo meu sina oh tale vike mami tale manda wakandu meu sina Tura
Yo Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Awesome, awesome God, hallelujah. You are worthy. Hallelujah. Thank you for your presence, Lord. We thank you for your presence, Lord. You are the Alpha, the Omega, the beginning and the end. Hallelujah. You are the sovereign Lord. You are the soon coming King. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Labata talamana ngana klo na kabi binakadendai. Baka binakatagati ko na sikobi kenda ko lomalangi. Hallelujah. May baka nanumi kenda. Baka longganga tagi kenda. Ene kabi binakadendai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, binakabualebu Jehovah. Binakabualebu turangan elotambu. Turangan kemisa baka binakatale bekimuni. Yes, Lord. Yes, Lord. Keminang gorong-gorong tu ngawe kimuni nakalo. We stand in awe. Yes, Lord. Lord, we want to thank you for this manifestation of your Holy Spirit, Father. Thank you, Lord, for your holy presence. Nakawale mo turangan mo ni may talebi kay mami talabagay sokosokolotin din tayo. Kim sabaw binibinakataga turangan na soli-soli ni alotam. Nakawale mo turangan na mimimbulang kim sama iwabutu na kemo ni seraw. Turangan kim lang umay na lumuni bale. Kemi kilani o kemo ni na iwal ni lenga. Kemi lang umay kemi garabi kemo ni o kemo ni na kalaw lebu. Kemo ni na kalaw ng daw ni bimbuli kemo na kambuli wala nga. And then nakalo kay may enduro to na kay ni serau. May kaya nakalo ni sa sangatal linduan nakalo. Ito to what the kay ni. Turang kay declare and then die that you are the only true God.
Kimi baka tu sai den da kumuni na kalau zakazakamana. You are a miracle working God. Turang kimi baka tu sai den da kumuni the Almighty God. Yes, Lord. Kimi baka tu sa talanga da kumuni na kalau kuni sa tigo bata kay kimami den dai. Turang kami nakabale mo na ngongo na kalau. Nakabale mo turang na namuni serau na kalau ni kimi tigo kina na kalau. Turang ka sandre. Kimi mimbita na kalau ni sa tigo na namuni serau. Binakawale mo na naman yung serao, may kuya ito bimate, sanambula na kukunin na itiso. May kuya na kalon, ito na naman yung serao, sa may bola ka, may kimuni. Turaga, binakawale mo na kalon, binakawale mo na yalo, sa sreke na inday. Binakawale mo na yalo, sa ngalala na inday. Nikim sa may garaba, nikimuni na kalon. Kung ikoto may na bagadengo, ikoto may na bula sreke, ikoto may na bula regi-tegi kimuni. Kaya kami binakay na inday. We know that you are already here. There is more to come. There is more to come. Yes, and we are here with a heart of expectation that you will do whatever you do best, Father Lord. Hallelujah. And all the glory will be returned to you. After this service, Lord, we will say that we are so blessed to be in your house. Hallelujah. Baka sosok ta katalam dengan anak kelo. Yo, hallelujah. Kata nanti kono indame. Ena kai bibina kan ikua. Hallelujah. Kri brother Simen total tal share. Warau tu mo kota ta men musoli kri brother Jack me kota men vletin soli. Mai soli nanda ketini ni manrali. Bagi nana be kai tu menda bito ko ni na muni ta kata kan iklo. Ena kai bibina ni sigindai. Hallelujah. Kota men vletin soli. Tuda que tu que yau, que tu no musoli, kota da que sarmai, may baka tambor, ina idang madam ni sore ne, may baka binibina ka taka na clue. Hallelujah. Kaya bulan nanda koko ende dai. Tuda que tu na kami bina ka dai, kota da que sarmai na musoli. Hallelujah.
Labet teman-teman lingamu. Baka binakatakan na nabi baka rota kinakalo. Baka binakatakan na nabi baka longata kinakabni sinikuwa. Hallelujah. Enta saraba chiku nabi kali lebu sabaka dor chikin nandambula. Ni santo dono menda baka suka ngabi ko na langi-langi na kabni ko. Yo, hallelujah. Kemami baka roko-roko takana damni choba. Kemami baka roko-roko taki kemuni naklo. Naklo ko ambulia na loma langi ke bora-bora. Naklo ko ambuli ke mami me kemami udui kemuni katoba batake kemuni na kabni signi ko. Turang kemami nduri na kabni ko na alo baka pinipina ka baka roko-roko taki kemuni na bukuni nomini kau mana. Ena bukuni nomini bi baka lo ngataki choba na kabni signi ko. Na wale nomini bi baka rotaki. Na wale nomini bi baka lo ngataki. Na wale nomini bi sotabi kenani mamindim bulan ndua. Birna baka roko chiku na live stream na kalo kem sa baka pinipina katakan non rambola. Na wala mo ni sa sotabi ratchigo na klo. Na wala mo ni sa bakalo nga tataki ratchigo na klo. Na wala turangan mo ni sa tatara chikin ang rambola na klo na kabani singni kuwa. Ni kamami katale bakan doa ni sanandonu. Sanandonu. Sanandonu me bala sibi kemuni na langi-langi. Ena kabani singni kuwa. Na wala usar na klo. Bakan doa tale na wala bo kalibari na klo. Na wale mna mawe ni kuita e baka mbula ikina ne mami mbula vera tobi mate na klo e taraira na kabini signi ko na klo ko e baka tusa na klo ni tobi mate ke mami kadhiba na nomni ndra ko e baka tusa ni lenga na klo ke mami kadhibi ke mani ko ni na viso tabi mlata na nomni mas nomni bosa indina chigo be ke mami be ko tangidi ke mani ko ni na tatarma na klo ko ni nandon doka mana linga muni oni na taraira na klo na kabini signi ko sa nin dindi bar nan dalinga muni mani rangoda ne mami mas na kabini ko na sarwa le turanga na kabini ko ke mam na bakli sunga be ke mani na baka moli turanga na bukuni nomni bi bakalo ngatagi chikin ne mami mbola. Oh, ni sandono, sandono, sandono. Hikarabarabo shindari alarabo shikarabaraba. Rendere boshi tari alarabo shindari alarabo shindaria. Rabababa shikari alarabo shindari alarabo shindaria. Na wale buturang na lomuni. Ni lakwoli chikono lomuni vale ongona klo. Kamami bakila chikono nomuni sarao. Kamami bakila chikono nomuni tiniara. Kamami bakila chikono nomuni langi. Kongona kamami sabaka bina kinabe kamani na kamani kwa na wale nomuni vitalebi na wale nomuni vitalebi na kalo kina mami mbola na wale nomuni sasa machiko na masu ena kamani singni kwa kama misa saraba chikin na koko lebu koni sabaka dora chikin na mami mbola ni sandono oh me rokobi na damani na kalo na kamani singni kwa na wale marama ya na turanga ya na dorobo ya na kalo koni satatara kina mbola na kalo na kamani singni kwa koni saya ne biba mbola na kalo ko elo mataro chikono mboni singni ko nakalo ko ni natarana no mbola nakalo ko baka titinga ko ni natarana no mbola nakalo na kabne ko balatana no mni bosa ko mana ena kabne singni ko nakalo mena ba ro ta kina damni oh karabashindari alarabashindara. Spirit of the living God, let it overflow. Spirit of the living God, let it overflow. Oh, we thank you, Holy Spirit. Spirit of the living God, let it overflow. Spirit of the living God, let it overflow. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Woo. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Na wale unaka. Na wale unaka. Na wale unamni sinindo ba kawala na turanga ne mami tangi dikemuni. Sanga bakando nindo ba kawala na turanga ni ke mami ndo masuti kemuni. Sanga bakando nindo ba kawala na turanga ni ke mami ndo mai baka sangarai kemuni. Koni sati go dina kabini signi kwa. Mena bakali singa be kemuni na bebera. Oh, hallelujah. Rawabu tuna luve muni na kalora kota mana non rai manrali non rai katini. Turang nabi ka aku ni bakalo ngatek ke mami kina. Ke mami be baka suka ngabe ke muni na beber. Ke mami be baka suka ngabe ke muni na langi-langi. Na wale turang na labo. Na wale na yau ke mami tokena. Ngo samai be ke muni na kalo na kamni signi kwa. Oh, mena bok ko chinga na damni.
Menando kalchunga ne damni na bingom na kinaga. Kemina baka suka chinga be kemuna na langi langi. Baka suka chinga be kemuna na langi langi. Masangay sarnata ne damni nga chisu. Kay baka bulan din ang dua nga. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Kota tak saratu mena musoli. Keren tuan dona sere bulan-bulan. Praise the Lord. Hallelujah. Oh ngandra banga mo abok matanga lulu le aboki. Ena kabi binani singani kuwa. Praise the Lord. Sulia mena musoli wabok sara lulu le aboki ena kabi binani indai. Maro takati kuna wakamu. Hallelujah. Kila nada man Roma ikune tu kuna bal nikalu. Ena kabi binani kuwa. Blessed be the name. Kera meni tu dak wa abok sara. Sinto na pulang iki, da toke ke da ko. Da viringa lulu. Ai. Wabo ke lulu. Menda mai meke. You wanna know the color. Menda mai meke. Kawaka mundu obua. Io menda meke. Ona loleti koe tuna. Ina katurana. Na nomu ni loloma. Na nonu nina. Menda mai meke. Menda mai meke. You wanna know the color. Menda mai meke. Kawaka mundu obua. Io menda meke. Ona loleti koe tuna. Vina katurana. Na nomu ni loloma ke na nomu nina. Salakina mulabo. Salakina mulabo. Salakina ngaunabo. Salakina korobo. Sai chisu. Koyanga tu inatu. Turanga ni vei turanga. Nala saya. Kochi omana kalonganga. Salakina mulabo. Salakina mulabo. Salakina ngaunabo. Salakina korobo. Sai chisu. Koyanga tu inatu. Turanga ni vei turanga. Nala saya. Kochi omana kalonganga. Emanueli na kalou satiko kekenda. Kua ni korere seko ya lolele. Warakatiko na beba kabula. Emanueli na kalou satiko kekenda. Laveta na yadana. Rakova na lagana. Chisu na kalou kota manda. Senga ni kuka, senga ni lulunga. Nayana mo sekoya koya tiga. Emanueli na kalou satiko kekenda. Rainga me chisu. Rainga me koya. Chisu na tui na kalou kau kaua. Na lube ikoya na tamanda nenere. Fakatokai o Emanueli. Emanueli na kalou satiko kekena. Doia me chiova. Nava kavi na vinaka. No serena rekoya na serebo. Hallelujah. No rekita kikoya na lume isayoni. Isano dogu ekilikili mela veti. Laveta vake na
Jehovah meraveti. Hallelujah, hallelujah. Dame sebutan itu kono nemu dame na kabinani singini ko ngai melaveti. Praise the Lord. Tuntal juga nama angga ni seria rai ngawi Yesu. Praise the Lord. Kaku ni rai gina mawi sene matau rai chunga bwana nomu kalo. Ko na tigubuna ena somo talanga nomu bang bauta ena kabi bina kanindai. Hallelujah. Nangono bina ngonta na bikin ta bagi tigo kina na balik kalo. To mandan ta kinda bagi tigo na lota muri kalo wa sa tigo batiga. Kaya ndo bata ke yau. Waka so tegi command. Holy Spirit, we welcome you into this place. Hallelujah. Bina ka bali buturanga. Siang ni nguleta na bukuni talangasi bagi na berendini. Kartona matambos ini tirara kita bagi kemuni sartigo ba endun tua na tigo rona bali kalo ena ada ni ngone turang o Yesu ena sigmina ni go kemuni mbulu binaka. Praise the Lord. Kemuni lore bi kemuni na taudo ko ni mbula. Praise the Lord. Kemuni lore bi kemuni na blessing ni kalo. Hallelujah. Lore bi kemuni na favor ni kalo ena kabi bina ni singani kuwa pa endun dur menda na baka bi bina kata tunga na kalo ena kabi bina kemuni ding do muni mai tigo na bali kalo. Tunan donu sabe e binaka da endona singeke e da undolu na singa na buno tigina tani e na singa binani ko bambo te ni go marota i go kilati go ding donu mo ngaram na klo wiki mli talanga na boroma ukla ni on ding donu mo ni ngaraba tal tunga na klo na awo binaka ngo. Hallelujah. Na bugo na talanga na talangase o kinda bakire ratu go sonon da bulangi tauke ratu go talanga batiki kenda. Praise the Lord. Sing do e bulangi. Hallelujah. Kita ngomong tentang David tigini yang ngotiu nga, praise the Lord, and Daviokan itu nga, and eka bibina ni singin ko. Kita bagai na sistem bulo olita. Kita bagai na dengan ngoni turang Yesu, na singin bibina ni kuah. Sangat telah ni ngoleh tamu kita bagai Mrs. Tumba, praise the Lord. Don't jumpa kan, praise the Lord. Saboleh itu minggu sahabat tunggu bimaklis sih, bagai kau ngoro Mrs. Tumba, praise the Lord. Kita bagai sahabat kau tunggu ni sahabat telah maklis, praise the Lord. Saya ngulita mo kita bagi Komai, brother Komai, bagakin be brother Penisa. Kimi marote kim rotangan rumah itu bagi kimami na balik kelo. Kimi mas telangan mana vitale bitigo na kelo biki muni. Ena singani ko. Saya ngulita mo kita bagi Sister Venina. Praise the Lord. Bulu mina katal tingo ako ya. Ena kabi bina ni singani ko rendi boso chao. Rendi ni Venina. Kana wachi tal tem. Mo ni boso chao. Praise the Lord. Kita bang to mandar mo so le telangan bana kelo. Ena kabi bina ni singani ko. Saya ngulita mo kita bagi kimuni na wakai kimami. Onindo watun dalinga tu mai seni sama tu mai na live stream na bi madawa wa ke bi kim ni talang na kai warong na YouTube sena Facebook na do talang una kim sabang bulan roch ko no New Hope tal ino kim balen ul watun ni mi tal kasi wa ke bi rendinel no wa ke no bubale to ke na matam boss wa ke bi kim na linlutu kim sa kita bag kim ni na din ngone turang o Yesu ena singani ko wikim ni na warong tu mai viti sana tin gaba kim sabang bulan ni wikim ni ndai wikim ni na warong tu mai Papua New Guinea mai Samoa mai Tonga wage na wikim do na warong tu mai Valencia nandong gito kim sabang bulan tu ni wikim ni tala na bagi tu mai Valencia kim sabang bulan tu ni wikim ni mai Scotland ni Welesi chamani wage ni mai England sabang bulan tala tu no New Hope worldwide wikim ni ena singa ni ko wikim ni tala na warong tu mai Australia New Zealand kim sabang bulan tala polo mai Papua New Guinea kim bang bulan tala tu ni wikim ni tala tai me Hawaii waka kene ve tala peni me Sacramento peni bulawalu kem sabang bula tala tunga ve kemni waka kene ve tala Philippe me Pennsylvania keto sabang kem bang bula tala tunga ve kemni sangule ve tala rupeni seru me Seattle do warong tala tunga mo kwa ena singa ni ko kem kinda ve kemni ena den ngoni turang Yesu sangule da ve brother Ambaringa warong sar tunga me Dubai kim sabang bula tala tunga ve kemni ena ka be binani singa ni ko hallelujah sangule da mo kinda ve kemni ne me mato vale me vi koro bagaga ne vi tigo ni tigo kina wa keki mami kim sabang bula vi kemuni ne me masu me na vitale bina klo vi so taibi ena ka bi bina ni singin dai hallelujah to mana banga so le vi na kanda era do to mani kenda tigo mai ena bi ma da sen ngol da mo kinda bagi brother Simi waga ne bertono mata sere mata ngiringi rong ne wa so mande da ki praise the Lord da ba bina kata tu na alondina bina bole bina ni dolo ibua praise the Lord ena bi ma da o ke kim sa masu tigo me na bi bakal ngata ki tunga na klo ena tambano ni sabi ngarabitiu kina ena kabi bina ni singni ko sen ngula da mo kinda bang nanti tal talangase tal no baka ke berandini baka ke bindu baka ke ana baka ke seno tukana do sakin da baka da na ngoni turang o Yesu ena kabi bina ni singni ko sen ngula da mu tapale tala da mu mira praise the Lord batu tur melo da mo kwanta mu mira hallelujah no ni to mo na ngani meri randini meri o tuna dan rabobo turan yang kata wakil tapi kota tungan ada dengan turang Yesu ena kabi bina ni singani kuah haleluya bidang anak kami kadi bagi rabi kita
Kim di berong tu kunyalo. Praise the Lord. Saya may pangambula matanga Kaya pangawis ko bitu kunyalo may pangambula matanga. Hallelujah. Bitang anak kami kadi bagabikan na kira mo kami kadi bagacuna di talangkasi. Bikim doon na youth. Youth, you'll start your fasting tomorrow, Monday. Praise the Lord. Sarati ko talangan ng wane, sarana lolo talangan ni Mataka. Praise the Lord. On behalf of the leader for the youth department, I would like to thank all the youth that took part in the feeding the hungry yesterday. And we pray that the Lord will bless you. Praise the Lord. Toman rabak sa usober na luwenta, rabay tayo bitu ko na Noah, and rabak ka dito ko na wekanda, rasang sar ni kalungata, may bata kikyanda. And nekabim na ni sing ni kuwa. Bita tala kami kadi bagabikyanda na sing ni kuwa, non rarel na WM, na bayador ito ko na madaming ko na baraway, and na bayador ito may Golden Gate International, Fijian. Bita talapati, na rona kaloko, na karosan mo kalima ni Machi. Praise the Lord. San Francisco, sing Sacramento, kung liwawa yung Sacramento, lang ko sa San Francisco. Rona kaloko na kabi, and na Singapore way mingo. Sa talang wala dapat ni soli ni WM, ni suka na loti, na singa tambo, and na madaw mingo, na karos na bulka ono ni Mati. Sa surit tal tunga kina, kaya pakanto makuto na mens, Praise the Lord. Sa surit tal tunga kina na mens, mundo na may soli talanga, patalaki na youth, praise the Lord, sa nambiw wata kaya tunga ni kaya, Hallelujah, na Mother Mingo, baro ta kachuban mo soli, kyo mens, so youth, ono may soli talanga na Mother Mingo. Hallelujah. Kung nga bida na kami, kadi bagabi kenda, na kami binani singa ko. Siya nung ukla mo kita baki muna surat si Mrs. Tumba. Ngolam na, bambula nga. Praise the Lord. Wala tang tama may bambula. Kalau ena matakan ena kami kuah, kalau yang lain tidak kalau enggak, meni, kena kalau sembar bantuan bisau, kena kalau mensingan anoa, kalau mensingan kuah, kalau enggak kena kalau tengah, ena sangat bukan tua, ena tekali nabi kakek dengan kalau enggak kena tengah, meni, au babi nak tak nak kalau nasi kuah. Obiapa naktakim ni, nabali mo ni bito ko ni, pananon rompular na italtal. Praise the Lord. Patikiran din, kirto na non bubale. O tuniko bit ko ni sinrenre, sinraw-raw na, rompular na tumakniklong. Kito si Bikile may nangulustik na may ba? Ayaw lunsang sangkulot ni Christian Mission Fellowship. Siti ko nang ni every home. Sindol pengkarap tukina. Raw endoro na beauty ni raw tukko ni kitutu. Nangon raw tukina may ba. Raw do support kito. Suka na lot ni bising tama kito do lako. Sindol pengkarap libas ngelew non robale. Sang talangan ni tubiakan ni bakayalo bakan ra o tumbale ang kasi na tumbuna ngwan ni tukang une siang ni kiro biawaki kiro bewakani bebalkati bakan ra. Praise the Lord. Dan kana kentarana logo ni revi koya mana benua koya tapi tu mekina menonan tel niab aru ni tukuna koya endua todo ko na bikakede bakayango erawati koya kakede todo ko ia nimbiuti koya sombo koya mekoti koya sombo ira
Ala bete kena na kalon sing ni kuah. Babi ni berat tekim ni. Namni alam dina. Namni tuwe na sanraw. Nakvalib. Navalib na namni tuwe na sanraw. Sinraw-raw. Yung babi ni berat tekim ni. Kito singge may bula. Rutik nganggo na nito tikoy. Kito lakmay. Kito lakmay. Kito rita nga nakalo. Many. Kito may tiko pula rua kito dabo tiko. Siya nga na yung dabo-dabo. It's a 4 walls. Iya sa tikini nito bulan ng bulan nito bakang bawa ito nakalo ni kito kila nakalo ko ay bikaw. Pero naman daw sa tenggir sa talboni. Sa bambula bangko sar nito tanto na maram ni biti. Oh, kelayaw. Kakoy be bos biko. Sa bambula sa reno randini. Singkilay ko tumay be nung nampan talboni. Babi yung nagtaka nagkalo. Glory. Hallelujah. Guys, singa muniti sa kelten dona lori. Kaya nanit yaya. Katen na lubiana. Lendua. Praise the Lord. Awit kunting ko kerosini biawaki. Yo baka yango. Yo baka yalo. E wosi bisar balatin samay bekilay watikina kalo. Na singa ni kuwa. Nakbalib nakalunggo ko na kalo yalon dina tiko nagarab nakalo. Ni yalon dina tiko. Au senga pakanto ya ume. Au saban din taka na yalon dina ni kalonggo. Au don ben garab tumay na senga na labo. Na pano kiro may tak tikino go untuk tukun ber na kay balang rutungo. Au tak wayau tikibu ina $5 ina bulan 2 watin 2 na bulan. $5 in my envelope and I received that was my allowance. Yo betu kuna tinggongo na kalo yalontina. Raida tu na kalo na mo yalontina, na kalongo ko na siya pakanto ni na bakawale taka. Na beka kedo iko na kabati ko ba na kalo. Praise the Lord. Babli na taktik na kalo na singo ni kuwa me waiting ako. Hallelujah. Babri benata tu na tukuni alo ya nak kabinani singa dendai. Praise the Lord. Tunjunga ni kalu ya lundina na kalu. Praise the Lord. Saya ulang dia lundina. Iko telang amu lundina buana kalu. Praise the Lord. Tunjunga pos ni polo bertemu kornida. Doka ko sar ni dingo na taka binak ni ndolo tamusu kana kana ngon. Cukuna ngono na ta tamusu kina. Kaki do taka batu kana la taka ni kalu. Ena buru-buru ambulo tigina ngon ndolo singo na ta tamusu kina. Praise the Lord. Sampai kan lagu na tala mi pakata pati biana tambamu. Sampai lagu na tono mo tambos merto babi o tukuna bigo ndona kalu rede tigo mai. Praise the Lord. Reda tu mo kona no muta tabraki. Reda tu mo kona no mumop. Klana daba ena no ngonon tondo no na bakaro taka kino kwa. Praise the Lord. Ona kurambui kangalu. Ena kaina da kabuna kalu. Ena sigumna ni kortor tolo mai. Sengan dor tukla. Na kalu. Sengan ni ngule da bertu. Na kalu sana kita tu me baya na keliri rai. Iko talanga utikuna bal ni kalu ndendai. O so taba tumbe kana ndende. Bidi de tunu bakasa mo tunu biko. Na kalu se alon dina tunga. Praise the Lord. Yo yalan dino bua warrabi bua nuita na kalu ene telebi ko na sotabi ko ene kabi binani singani ko sang wala ko ando tala kai barata juga na lolo mai bang matan tak. Praise the Lord. So ngon enda bio kaninga enda singani bi ko ita talo randino to warata na lolo ma. Praise the Lord. E balingana baga ya bana na lolo ma. Sa sangani kalibo so wala ngana lolo ma. Sa daga tag me lourai na lolo ma ene kabi o tisu e barata na lolo ma. Me na ndala na kalibari biti loma lagi me mai mati. Baleti ko fatiki yao. Praise the Lord. Sombe ka umbili raga dende. Sombe ka rangiria ni ranga ndebra viuko. Iko ngai tuna bango sengan biakan sambe ka mutele tuna biuko dendai. Na kaloi warrongo binakatu. E buka rede toko. Rata bono da kawa. Ene kabi binani singani kuwa. Hallelujah. Ona kere rendini benin tela memba ambulo mentanga weekend dai. Praise the Lord.
ngata na tamata I wara we chova. Kanui taki chova ndondo. Amen. O be kailo o sini kila na ta mona tukuna rawa. O bakila ngo sai karoni singa tambo singa turme bato na mother saoti. Kabangoro was Nicolo that in Ephesians 3:17 that may Christ dwell in your heart through faith and rooted and grounded in love. Sabakawakana tu na lolo manikalo ya lontaru kina bakambota. Ore dar mother saoti na kina neto takana soma tinita vigomere. O kabe Mateo no gundaku tu daki mombo ndo no basa ni saka di otale tale dakingo. O kwenda mbicho babela kinila kumena tu na tevingo ya sistele noa. Kita wasina mak mi kita ucue kian mother saoti. Na yalo tambu nindo nga sa convicta kel no makakot o bela ko vital kalenok. Mateo tale mai bia ko katolika bango ya singre da ya. Ka kotola ko batakede. O bango okay kita tu ked mi modesto na weekend. Tu mi modesto saka ko okay ruluani. Kero na gay murani kel no kero piktek donga no to motoka. Kita lo mother sa to marutak na yalo tambu ni kuti ko mai. Ainda bem ya sangu ka ko ya sangu go. Oh, no sista ya sana dua. Orit ko sa kuwa weni mata. Wakanelo ko sa kawita ki kwachi. Au kaya. Nungu ta ko bada ba. Sa katal mai tangi ngoya. O turu mo mena bala ngo bango tangi wana klo. Ko ekila na ilo. Sama yali na tavingu. Sama imbuluti o chui ko dambe mingo. Embuluti ko na yalo tamini klo. Patike. O marotaka. Nindo na ngone kito bikin o maro tak tala ba bin binak tek tala among si kito ba may kanda sa may ali na tabi kiro ya orandini istong sungolot na muni ada ni baglelew etarana no kumula ni ureda na kaya to na ngone ni mado ni Mateo sista ayo tu sara may dalana may yo opil olak may siero ikya may bula pa nga ya ureda na kasaya na kalunelo tamu kutio may ulak maybe ko simberni lengka ulak nga maybe ko ya mada chinga ka mateola ko mai au samain tambe talanga mi saleng ko ko umin tambe no nin tambe bo ben nakataka nakloni songolot binakang go ndorongo tunga au taleba mi mada so te ubakila ni ko na yalo tambo ya babala simberni kado ko saya babala tundar ka witukun sa chatang chuko ko kai oke nungunda ko pas bin binakabana yalo tam iko chiken to wata mena le tolu bakalongo mi to mai lotu ni kuwa which is last week babi ni nakataka naklo ya saredi ko ka ko nungu ngani bolo bango na tabe ngeti o masi kapi ko na tabe sa sulia ngako ngom ni kuwa oroko na yalo tambo na bongi kito masu tiko ilama ni bala ko sala ko ene suka na lo tumata sa tube tukuna na langi ni klo ala ko ene ko haka ko serong de rang warsa handam tu nang karacir nang uneng ko to sapa kai bela be na kango sapa bela be na bosava au kai meni kila na daba oi ko nga nanti na ngai chuku be ko nang bundak oroko na klo ke sa ngeti ko chuna lo tambo men sa toso kuli ba kalombi na katagir to no songolot kuli ba na katagir to no do matabuli pata se daba kami dal kalau lo tambungo ko na biso te sayali o tavingo kalau na biso te kiko mataka ni kuwa nambong kito mas may bali don din tal se ni batikiyaw kito fellowship may bali o prada no prada ko sa mod kito mas o chingaw saban rachim prato mas Mateo chubat kito Mateo sabakay sing ni tali tak chuko melako ko sabakay kan bicho sambe stak masanga ko mo mbita mo lako i Richmond do chuko may Richmond kako benina chiko bando ekeri okay okay I will start humble myself because I know the Holy Spirit allow me to stay there but in dona ya lo tikulo mlibale o Mateo amen oro koba na klo na ya lo tambu ni klo e kandi na be o kabi kwa na bula mingo yo sala ko ibiti but na utingo sa tu may bito sa may tungango o talera rangango but ni mingo sa may bulutan ko na tatingo ni wala ko mai o wala ko lang mingo sa may baka mau tonton tala sa may dende tu ngawlak may American sama o babi ni binakatak ni sa may baka bupalengo tonton mo sa ambi mo talangan April mo sala ko sa ka ko si chiko manda mama lo ibalengo o bango eno ku chisu nga ko na chukia mo no le sube chisu e matak na tamas masoti na bon e matak ni ko bola chiko no katini sa hula ko mai ko talanga santo talanga meno na wakani bola katini me mai soi amen awaka amen matai ni kala mata sati mavango sa sule meno ni katini wangani bola katini yo mai soli atalanga awka senga walanga ni ko na lo mavamingo se singa tulak talian oi ko kito sa sirei ben biu chico o sabe la ko Richmond ka ko beni no molo ko be chuma da malu ke
Oke, una chiko una tale roro chiko una bang mulum te kyo chiko. Oke ngani ko saru ko bingana kelo. Bet saba kawakana tuilo manda. Na lolo mani kelo kena bakam bota. Obe sulia bana kelo ko na bakroko. Ate vere. Na lang berarti ndona ya lo ya. O Mateo menona nga ko na nisingini kwa. Amen. Na kata. Hallelujah. Saru binakana kelo praise the Lord. Kalau saya ngani ngulit apa? Sige binakatoko mento rusa. Menta rawata kaya ng pula tamon. May pangate garanti ni beni na toko praise the Lord. Tawabi ni binakataka tikon. Ni pangate kita tikon na kelo. Meron di pakali suy tikon ni alo. Ane kabinan sini kon. Dota ni tunay tubo ni tamata. Sono ngona tabalo binatang na tamata. Obe tu ni bigyan tabay song ulo din. Bikim ni na barong may. Kiko ndo biran do balong mo binatang na tamata. Mo balo mo binakataka na kelo. Kailan na tamata tamatang gore bagay yung ngabati kiko. Doon ang ngone na mati. Praise the Lord. Kung nga morera baka na kelo. Kore ni bagaru sana yango kene yalong ngore yelisar. Praise the Lord. Songo lotu ena kabin sing niko kaya baka se tar nga se balo mo bunda kata tengah na tamata se buru-buru ndai o tu ni ndai na kelo savone ni lesumai. Praise the Lord. Mai ko to kono na songo lotu sanga ni to binduka se sasaluk-luk. Praise the Lord. O balo ngangati tu kono yalo sanga ni batalaka. Be me tu kono tu me balo ngangati kenda. Kendo menda baka lomo bina kataka na kelo dondonga. Praise the Lord. Rani dalam baka namo itubo-tubo iko buka tamata. Praise the Lord. Iko barong wata ngana itubo-tubo ni kelo. Praise the Lord. Wala tanay alo imbimbi. Tuni bango ninto na alo lesu wana kelo. Ereki olo malay. Praise the Lord. Ena kabi binani singani ko. Una surat talani tu momo mengol tam tam. Iba ampulo mentang abi kenda. Ena kabi binani singani ko. Sa baka reto ko baka me berumo tu no bang kami luto kami lago yasawa. Ya nimbula. Soalnya bina Jonathan ni rabobo na may yang keta ya sawa. Maksud talanga may teri may na ya sawa. Wabina bina balik bina kabi bina ni kuan ni bau sulit tanang au na. Namo may pamatar te kiau na kabi bina ni kuan. Na balik bina bini komi. Dono. Na bupalik itu leono. Ruana ngani kitu lepa na tangani. Ngone tondo kitu mir. Ka kitu pula mai lotoka. Itu ngase baba ko suti ko isa. Tapi baru wai mendo mi pikte ko yo tartar kasi. Tartar kam. Meroli sarang gitu. Panu ata bangai laku kino tartar ngasi. Nami pikte kita. Sangkendo pasangan cikota, mendau koci gitu ibu lut. Tapi singa tahu. Pasangke mundu tali rara tu wita. Bondo tu nalori. Sar. Tegu main moli. Sar. Panga me kitu kau juli bilawai. Nambul apa tak kita. Orang ada cikona yang talanon itau. Tali rara. Tali rara. Kau ngono sama itu, sudah bikin tu juga nak dan kuah. Pada kata au tegu kata mana awal sama puluh dua, mana tambah nuai. Pingkarak melotok, kau sa, atau mana nampak kau sa cium mai singotok. Pingkarak bici kau nak tambah nuai singotok. Bulang amen rasa bitong melotok. Pikemuni nasi ni kira rasa bitong. Ninggi kere meninggi pataro gitar talang kasih no ke pataki talang. Kau naraunin roni takil rasa bitong bikin. Ciko sana itar talang, cuma apa kosong itu lagi. Mai pematar tiga balik alak sara. Sabar senang kelip. Haleluya, anda mau binatu na wakang bola tu kunya lo tal tungan nak binan sini ko. Pulangan ni talera rawai. Praise the Lord. Na talera roya me do besar no sadim bai. Praise the Lord. Haleluya. Sedang nanta talera ro ngabangun. Obetul bikin dindai. Na kelu yang andre mo talera ro tu lebih ngon. Praise the Lord. Wili kino ya ubos tu go. Praise the Lord. Yo sa talera ro, na talera ro kino no bos. Ona talera ro bona kelu. Praise the Lord. Kanga satu no kwa. Yes sir, I'm going. Praise the Lord. Yes sir, I will do that. Ana kami binan sini ko na tu kunya lo kida.
Opa bote ni boleh kin non tambula. Ene kabi binani singin. Kung sangat tali turu wandin dia sudah satu nanti tal. Praise the Lord. Bulung binaka cugo kwaya. Ene kabi binani singin kuah. Toma tanah pakai sau le buana kalau. Hallelujah. Amen. Moto mana mana ngai bina kame kurini kai kai bagi weekenda. Mada sawati na pokoknya bina kalebu ena buguni lotu kena soli ena bagai dora ena nanda lotu ni mission lagu batan kena ibu nau lagu batan kena bagai tatamu kena soli segini kadi bagi rana mada sawati na lebu ni soli anda soli ya obina temu kadi bagai weekenda moni kila lebu ni soli todo ni mission anda soli rawa itu nondolu walan rawa bios na bulbarua $3,892. Okay, then ang moto na Wingarabi ni mission and talk on na talaga na soli ni mission. Kausapa kami natin kaya muni sara baka lebo. And abu ni no muni yalo binaka yalo ndina. Amen. Nung masume na weso tabi bibakalong at taki baka lebo sara na klo. Obi natin talaga na luto ni WM na Noah, berto na committee na iliw-liw Sister Nani. Arto na committee arto Wingarabi tukina matay no luto talaga. Au may karo may tukina pati kita talabati. Apate ke no daw niyaw talaga. Ya may tu talaga. Amen. Luto binaka. Lago bata kena bakay kabi. Amen. Ang masu mena bibakalong at tagi na turang. Kapag na blessing talaga biba kalong at kina nga WM wiki raw sa baka binibin natin pakalipsan. Mas yan na baka raw bukang ko. Amen. We will continue to pray. We are a praying people. We are a praying church. Amen. We can never ever neglect corporate prayer. Amen. And individual prayer, there is so much power and anointing, unity, and things that we can accomplish when we come together in unity in prayer. Wara kami lumalang in another masun we Singapore Rombuka. So if you are not coming, you've never ever attended Friday night prayer, I'm inviting you to be present. Te wuna bitu, merda manangaw ng gali, dabu kina, amen, yana kami mbalita na masu, asaba kami natin tigo na toso, and asama ibagay dora tigo. Muri katara bachunga na bulongo epereli na nonda soli lebu, aso au sini binata mo tukuna yau sa mo tukuna mandame patil sa tok ngai matanta ngone April praise the Lord angai rawata amen sing ninda baka saurara tegitu na kainda bakaba wana kloe kandi alonda menda sasanga telenga kini sona kai kuna sasanga saragi ndo soli tulnan raw nan dola even so sa soli chukumai so sa wal ni raba praise the Lord ya sabulang April sasanga mai kina nangu masura bakalungat katudo kan sulia wana klo senganina ena baka sukata la ni biguna turang nyo baka dora na baka mboto when you do it by faith hallelujah ena didia nakai ko sulia ni sini la ko talbi ko ngo amen sanga mandangan ni tako so mandangan setan ni na mo kena ko pa tambo kama na linga hallelujah ke baka na bia tako so ba na sanga ni rawata ena la ko ngaya ni no mutite amen kena kau baka dora na buku ni turanga don't think voltam ba tongo delight yourself same to sumlo bitu ba delight yourself in the Lord and he shall give you the desires of your heart la mai maro tana turanga amen regitegi ko da ka buana ka kili na kai ngan revelo tungori and ba dora na klo amen and the kabana klo ko sing tamata mendau lasu tai and ko sing ni tamata amen it's not a man that he should lie. Amen. Ano to na barulangan doon na special number to as any practice yan ano. But anyway, amen. Uy, nandaw lang sir, baka tagir nandaw unaw. Isa ka nito ko ni merto sabuli sir nga, merto ng ilang sir. Ikaw ni nandaw lang sir. So sa nandaw lang sir, sanggay dami chunga. Siyang mandangani, baka tobo-tobo. Siyang mandangani doon na sir, binakachunga ko sa lilib, kay may lang sir. Amen, yeah. And then I came to na praise and worship. Kasi rin ko bang ulit chubi kim ni na abarong chukumay, sema chukumay na
live stream na lutunggo ni masu mena ngani serungo muni na baklunga tekina aba wo siwi mena lebeti kina na turanga na kenda maliwa inda mai tikungo mena ngara baba tikunga na turanga. Amen. Domin na bakso so berto na praise and worship. Domin na bakso sa. Domin na bakso sa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Arong ato chukuna bitu kunya lo todo kunda arong ato chukni kuwa. Santa pa kami na katanga na kalonyo ko na non day nui. Na katolo kunda lo ato chungo. Et chukuna kene isao. Singin da todo ike. Henda todo ike. Isawo la kana na leus talma. Nanda ulu tanga chukuna lo mani ambak ngo. Nasong-song ni luto me bakang bulay Indonel. Hallelujah. Kako ni wala da banda na litarong ikya. No mutalin dia na litarong ikya. Ko talin ni ole bambana chukuna talin dugur. Wangatak belatan na litarong ikya. Ho nanonday nui. Hallelujah. Hallelujah. Ichisu oh nanonguinu kinavanua saya latakitu sandondonu mesoli nambula baby Jisu oh sai Jisu nga au katale sai Jisu nga oh katale sai Jisu nga glory nanonda nu oh ndava kabina menda my love tu nayadongo yo nayada ichisungo salaki baka rautaka yo sai chisunga nanonda inu quando dava kabina menda my love oh nayadongo nayada ichisu yo kibakarautaka nalesutale mai sai chisunga nanonda inu nanona vosa satu kuna enda sengani kila oh nanona lesutale mai sandondonu veiko nawe kangu mova karautu nanomambula kiwa naturanga sai chisunga yo nanondai menda duba oh sai chisunga nanondai quando tale sai chisunga oh ai nu menda duba karokova hallelujah chisunga nanondai menda duba karokova tunaluveni kalo sai chisunga nanondai menda duba karokova tunaluveni kalo sai chisunga nanondai hallelujah. Vamos ninda sa
Nana maki tau toko tiko, kina nona lesu mai na tua. Amen? Waka sama ni nona lesu mai na turanga, ranga taka tiko na posongo, it's imminent. It's imminent. Kaya balang-balang ko, kore nila ko nga may nanduang nga nangaw-nanga. Amen? Aron nindalo tuchungan ko, sala ko may. Because it is imminent. And lako may baka sauri, aron lako nga may doon, aron lako may naman ko. Aron nindasikan ni baka napara na yung bagang ko. Hallelujah. Amen. Nyo lotu binakachikong garabat yung kaya, baru takachikong kwaya. Kaya kwaya, usala ko mo baru takayin doon at tikin na may namundo. Kau na liso talmay. Kaya baka sasya nga, kaya kwaya, kaya usala ko, mulai baru taka. Na kami maleti ko, siya nga niya sa inti kita lebo na English. It's not even assigned to the responsibility is with the Lord Himself. Hallelujah. Nengaw na nga sa apolay kinanada mo, nebolin mo sa ko padi sepa, lako kikea, sando ser nga na mo. Eba ko tuya. And on a responsibility na turanga, men doon na tikina, may lomanga. On a marutaka, on a talitaka, hallelujah. Sige niyo kwa tudong ko ng bulay na puro-puro mo. Amen. Kaya paula ka, turuka sige niyo nanda korong ko, men da tiko baka, ando kina. Amen. And the sa wara ka nga, dua sa merman. Mga na korong nga ni baka raw, tuda ka bata kayo na kami ni sige nila, kochisu na lesu talemay. Lang man na seraya. Amen. Kochisu na lesu talemay. Men da baka na nomi na lesu may kokoya. Hallelujah. Kami kanda ni bolo tama na tuda ka tumando ko sa mate. Tuba tagay karisto, amuri ko ikanda na sa ambulatiko. Men da bita takaya and magawa kanda na kay tuba tagay na tulala. Kasenga ni mundo. Kasenga ni mundo. Kasenga ni mundo. Hallelujah. Iko sini tuba dalaka na lotongo. Amen. Hallelujah. Nasira ko sini lang baka dalaka beko. Amen. Rangamay. Yo, hallelujah. Kochisu, kochisu, enales, talemay, memay kautirana. Oh, oira sasabay, enanrani labi, etawa dala. Kochisu yo, kochisu, enales, talemay. Totoka koya Mama imenda Nusala batatu Bekarili Akechisu Nena ya Bebatatu Kina koro Totoka koya Loma oda Tani kena butubu Kautama Jesus, konangai bakane namulega mokauta me Jesus loma ona tani kena butu konangai me Jesus konangai bakane namulega mokauta me Jesus Kochisu enalesu talemai Lemai karirana Koina era sasaba Enanrani lami etawa dala Kochisu enalesu talemai Lemai karirana Koina era sasaba Enanrani lami etawa dala
Maumai mendaru salamatu betau riling ake Jesu bedaya bebatu kina koro totoka koya Kochisu ena lesu tale mai kau tiranga koira rasa sabai ena grani labi etawa dana. Hallelujah. I want to make this announcement to all those that are here and also those that are tuning in through our live stream ministry today. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That God raised Jesus from the dead and you believe in your heart. Hallelujah. Amen. And confess with your mouth that Jesus is Lord. You will be saved. Hallelujah. Amen. Amen. Want to sing on your tissue. Yes, Lord. Amen. Want to sing. You can do it in this church right now. Hallelujah. You can give your life to the Lord right now. You don't have to come up to the altar. Hallelujah. You can do it wherever you are right now. Hallelujah. Yes, You will never ever regret it ever in your life. Yes, Lord. Hallelujah. Eternity will confirm that the decision that you have made, hallelujah, is the right one. Amen. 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 Now tell them Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Kochisu. Come on. Kochisu. Ena lesu tale mai kau tiranga koira rasa sabai ena rani labi etawa dana. Kochisu ena lesu tale mai kau tiranga koira rasa sabai ena rani labi etawa dana. Baumai mendaru salamatu betau riling ake Jesu bedaya bebatu kina koro totoka koya matani kena butumu kau tamai Jesu onagai bakadenu nanomu lega mokautana Jesu Mama tagi kena butumu kau tamai Jesu onagai bakadenu nanomu lega mokautana Jesu. Oh, Kochisu. Ena lesu tale mai kau tiranga koira rasa sabai ena rani labi etawa dana. Praise the Lord. Twin pop, twin pop. Amen. Praise the Lord. Ocia, ando tanga turanga ni boto chungo Da turanga ni boto chungo? Kwa? Opo ya?
Okay, minando talaga na pocket money. Kana nanda ubi ba kalunga to tago. Hallelujah. Hallelujah. Oba kasama tagia para masa. Amen. Oda buta chuna kanga oba kasama tagia para. Ba sauri rusa. Tu sona tamate na matani wale. Amen. Seni kalau para mende sarakai lo maling sana sartua. Sa seni bera sarang ai para masa mang busa sarang. Lai mok mai lahu kwa. Lai mok mai ndana manu. Kabe sara bulia mai naka. Baga tolo. Amen. Wah sama kana ban rau. Amen. Hallelujah. Amen. E batu ya o kenda na tamata na bakabau. Habe kenda ne pri un de lago nda lago ando na inglosi. Amen. O bakalunga da takatiko. Amen. But we are people that we care for one another. Sino ba talaga kanon tulong mai? Amen. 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 Comanda na amen lebu we chisu. Amen. O maro tena lebu ni tiko na lutungo na tabalengo tumba sama tuko ni kera uchiko. But anyway, hallelujah. Vikitou wa matabubale na vuna blete vikadi binakalo. Kasi ngayon sa lustale na koro, sa lustale ibay. Hallelujah. I go and do whatever. Amen. For my family. But the Lord has called. Glory. Hallelujah. Ano po na udakabutukina kita udakabutukina nakakabay talatalay ke. But I want to tell you, urong ko sa may buwan na klo. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Tono ba turanga oy ko mo nakakaba full time pero. That's what's happening now. Amen. Kaya tumabiti kaya usari tayo. Lato sa ako taka na yung bagay ni Taya. Hallelujah. Nakabatal tumbaga sona ka. But anyway, this is the best the Lord has for my family. Amen. And I just love it so much. I'm excited. Hallelujah. Hallelujah. Nabuna talaga ubing garabit ko na mabalati ka maninga. Amen. Ona taka kina nakai. Biti keu kina naturan. Osin minangan mentu nakau nakau ay maleda muni matataro kina, muni matataro kina muni garabo nakau. That's the last thing I want to happen. Amen. I wanna kabi kenda na ibolta muna. Kaya ngandre ba nataka kay talatala. It should be a person without reproach. Hallelujah. May bukan dikebin na nambula. Hallelujah. Dikebin na nambula kawai labo. Intact. Bulay vale. Bulay ni maliway. It should be a person, a man who is without reproach. Kaya baka dua sa ngandre ba nataka kay tato. Sa ngandre ba nataka pinakandundua. Rugo ni mata ni singa. Amen. O baka samtang sara mata ni kain doon na tamata ni Klo. Kaya tala takaw. Beleta. Natakatangong beleta. Romay baka bibi nakatekina. Natamata batakina Klo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. It's a ministry of reconciliation. So that people who are outside of the will of God, they can be reconciled to the true God. Nabale praise and worship. Nabale Sarah. Auta mo to ngaya ni usamara ba lebu tiko tumba. Amen. Hallelujah. May tiwati kenda na lutunggo. Au pamuto ni sa chungan itu ni turanga. Biroba bioti ni waki na be kenda wa songo leni lotu ena kawin singin din dai. Amen. Amen. Bulbulo bina tu weekenda o brother Smeli. Gio lebu. Nina no mucho ni kuning wala mucho na sol. Unindo en roe katumba. Amen. Nangola dag my brother Smeli and my wife weekenda. Hallelujah na buno weekenda. Dola bana lombo bana klo. Na ona bimbi ti matanda. Nang maso mena biba klonga tag na turang weekenda ba ni dosa.
so mandana masu. Turangana ni mami kalau warau miki mami rongodana no muni bosa. Nakabakali una ngone pina Kongo, koni bakaruta ka vike mami, no muni tamata ndingi taki kadivi, ena buku ni no muni mate ni tu. Nakabakali turangana kabibi nakanikua. Bakaruta kana lo ke mami, andali ngai rongo na mata rai. Karena no muni veibu ki turangana al tambu, tengu melo malangi, lutukana lo ke mami. Baka susu atakana ngelene lo ke mami, me rau ke mami, me ke mami vingoma. Me ki mami tungana na koukou anandina ni nomuni bosa kena buni aloi ke mami me ke mami tamata koukou kena tamata nganga matamuni ena nomuni matini tu ena nomuni vika divi kena ni mami mbula kena ni mami songolotu ena kabibi nakanikua wakalonga tatakana nomuni bosa barau ki mami rongoda na kabibi nakanikua na wakaleuna nomuni lomu nomuni kaukaua na wakaleuna nomuni serau loma langi tandola tu ni kua vike mami ena ngonongo Nakabaka lebut na ni mami kalau ni tuwa tike ke mami na vei ngau na kedisar. Baka roko teki na edamuni ena kabi binaka ni kuwa masu ki mami baka mni binaka taka na vika kedi ngongo. Ena buku i chisu na ni mami turanga ni mami baka mbula ndina ndondonga. Embe ni tikuwa tike kuna nomi bola tambu. Nonda leso ni ena kune tiko mai na luke na kena wase rosa ngavulu katolu. Loke na kena wase rosa ngabulu ka tolu. Tika ne tolu sanga bulu ka rua. Mea dhawa ni sa wili oti na tika ne paa sanga bulu ka tolu. Totaka tiku bia una serendalangata tiku ni kua. O tisu e na lesu tale mai. Me mai kauti kenda. Kena bono sa wakaruta katu. Men. Dalanga tali tuku nikoa Immanueli. Na kalau e tiko bata ki kenda. Maruta kasar baka lebu na kabi na nikoa mbalata ni la wata tiko kena nonda ulutanga na kabi nikoa. Nikoa na bebata kongona nonda ulutanga na baka sama e koto nonda lesoni obina kata me nonda na kabi na nikoa. Position yourself. Mo tundonu mata ni kalau. Turanga, marama, torobo na ngone leo na mata bubale song leo lotu. Position yourself. Oko na lesu talamai. Position yourself. Oko na baka dorna beka ko sa hela taka. Mo tundonu ngai mata. Luke na kena wase rusanga buluka tolu. Nartik wili mana tikene tolu sanga buluka rua meado. Sa wilo tina tikene pasanga buluka tolu. Arau sa lewe rua tani talengana tamata dakada. Ertou sa tumberi batakaya mertou pakamatei. Ia nirasayado kine sana ayadana ko kalibari. Abanua ninga boka. Era saba koti koya kina kaubeltai. Kei rau talengana tamata dakada. Endua ena lingana matau, kandua ena lingana maui. Sangai kaya ko chisu itam mangu, ka kuani dun ruvira. Nirasa senga nikla, naka era kitaka. Arasa botana nona isulu, ka ia ena waka wiri mandingi. Arasa tuna lewe bunga mera waka raida, ko hira talengana turanga, era sa waka lilia ikoya kakaya. O koya sa dau wakambulai ira na tani. Me tei wakambulai koya. Keba ka sa karisi toko koya. Nandingi taki ni kalau. Ko ira talengana sotia era wakalilei koya. Arasa lako mai koya ka solebua na wai wiwi. Arasa kaya. Keba ka sa nona tui na kai tutia. Mani wakambulai iko. Tolu sanga bulu kawalu. Asan dua na bola sa toka idake bua. Sa bolai ena bosa baka risi. Kena bosa baka Roma. Kena bosa baka Ipiriu. O koya onga ona nonra tui na kai tutia. Asa bosa baka dada taki koya. En dua be rauna tamata da sa rumbe.
kakaya, kia waka kosa ka risi toko iko, wakambule iko kei rau talenga. Asa wosana kene karua, ka wunau di koya kakaya, osa sangam beka ni rere waka na klau, niko sa lewai mo mate waka indina, ia sandon donu ve kendaru, ni sa saumi ve kendaru, me waka na nendaru I wala. Ia na tamata ongo, sa senga na da, sa kitaka. Asa kaya vei ti su kokoya, kemuni na turanga. Na numi au, ni kemuni sa lakomai, e na nomuni matinitu. Asa kaya wako tisu, au sa kaya waka indina vei iko, e na singanga endaindai, endaru na tiko bata, mai paradise. Pulangonta waka ulutanga tiko, na kaukori no na tuza ke tale mai na mate. Ke na kaukoa ni vei, daka vinaka waka dorna untorango tisu mai kalibari. Na nonda waka mbauta na tamata, waka mbulai na tamata muri tisu karisto, e yabu taki tiko, na nonda redi kalibari. Everything begins in Calvary. Nonda bula bubu ai, nonda bula menda tumbu menda matua, menda rawa kai na mati tuni kalau. E waka tautiko, nonda redi kalibari. Me rau me kanda vingoma, me kanda understand takarawa, na ti tombu, na bibi, ni soli ni yalo tambu. E solia, waka lorama vi kenda, yala takatu, na tamanda mai loma langi. Me mai waka ko teki kenda, me tigo wa teki kenda. Me rau weekenda, me kenda vingoma, me kenda understand taka. And dinago, e teka buma I kalibari. Nikoa, ono bia koti kenda na kosi peli sa bola o luke. To toka viau na nona mbita o luke. Nona waka madala tako koya. Nona introduce teki tisu o koya. E na nona kosi peli. Kia waka mendo na boasa, me waka madala taki.